Okay. Nana, me pa cho wo hwe sa ware miensen ya. Ensonson ye be pa enedem. Wadaroma na de hen so na hodene ewo mu pa. Nayas. Me de sene ka me fi ahemfie de. Ka meke se dia ye wo ye fie na efie fiom na ye fe no. Mo ebinu mu friend engagement no. Okay. Ene na nka ye aware a esafata senka akani bia eware. Kwaze ne na ye yamambre. Ene ye culture. Okay. But ende enam akwantuo ene bie ene ye fi nkurase abankra ne ntino. Ye be ware a na ebusua na di nkan agye sa ne omani nyina wie no. Na oba ne se yenko sane ewo court. Okay. What I say? Na court no eya ade bia ene yo man mu ni nyina edi adanse wo aware na mo war no se mo ye fie di na wie na ebusuafo no adi adanse wie no ebusuafo na age ne ese wo mo je wie no na wo sande akokot na man mu ni nyina so ebedi adanse se osimesi aware osimesi ama na ochina bi se bibisi ne ekofa nkrata ne di adanse se osimesi ware osimesi that date but ye de na ye wo fie engagement no eno no krata bi enda so ene ye busuafo no oba ne maame ene oba ne papa be ma ne papa no ena asafenu ni nyina ebusua no na se okay me pa cho miti ena aka bom na age sa ware ne sa ware ne baso a eye ebusuaku ne miena na se kuro na mufumi no ena age mo atumu sa ba court de ne be mu de na se akwese o mamu ni nyina age mo atumu nana ye pese bi say legal marriage no ene customary marriage na ma ene ye di ani to engagement ye fie de ne nko aso a enka misusu senka sabre ye meme ebi betimi aware 10 20 ene ade eno so eho asem te sei na ne 10 20 no bible ntia wo ade ntia akasa se bible entia aware dodo bible ntia aware dodo ade ntia ene bible quotation bia ene we tia aware dodo e bible nana ne sen ho ntia sen se bible nang say di kan ka say yen wo na yen dore yen esre mpo anu ahia okay so what I say okay na obia so a onya yembo a obi enu a obenya yembo a okoto obere baako no wato be ma baako okay obeto mba be ye 5 okay na wato be ma baako nipa mpo wadwunum no pese unya dodo but yankopon de wo so yankopon se obi anfa baako enye possible and statistics kura wo wi ase mu chese mma do so sen mema na mema no so kakra na aka no so bebre so wo prison bebre so ai wa so mo ware nti mma na aka no ha na be hwe wo se be se skutum se ho na no mo beda ho na beto atara hye wo wo be de edidi okay so what I say nti aware mienu aware miensa no enye bone ugina so da me preachi se mo obi ni obi a waware entwempena o twempena wonjai asore edu obi sua adwuma asore eto haida ma obi tia oti asore o ya asore adwuma na ne fie gu etu no waka so fa aka de o se yemfa asore sika emmo asore ba do so special ni pa on ko twempena ono obi ku ko twempena obedi edidi obedi ashatare obedi etuane danka won eno na asam na wo kana kire se na che obi ni obi kunu anko twempena want me live na want me ye mmobra na ase na wadaroma eno na obetumi abobra okay na nipa bia so obi so wasen na untimi nya adwuma age se woni obi kunu koda na woni obi kunu ko adwuma okrom ha okay ni ma dodo sen ena o mangasa gina o na so mo ye adwuma okrom ha etiche se ni na abrochi o a wo wie school na wo ye adwuma yo okay what I say okay abrochi de ube wo school ni mu na nkasa ye show o qualification ade kra company kra to me be fast o wie school a bla be ye na waware ame wayere wo yire echi no e ma dodo sen na wo sign warm as a side trick wadaroma oh me wo mpena me ntina ye ntwa ntoro na o mpena dodo sen mpena de me ni dodo na me hia na ho ye me fana me no keka na o tia ase de a na ware wo ho ade okay na eti wo yire tia ase wo yire makwan se anya dia wo be kan no ka wo oba na nipa bia oba be me bia wonta anye sex bia so no wo problem na be me bia wonta anye sex wo problem but what worry woni oba na ti must start having children must start having ebusuya enti die enti na wontimi ni sa aba na wono na start ye ebusuya e be ke ebusuya die enti na wontimi ni nda na nipa ba ko pe na wale wasase so watwempena wow
Bible maybe won be. One way you go pon down for phone you now. Oh, poor no crow can send Kebeya, Kobia, Yam Baba, Conpono, not the Bearman Yajuma. Oh, And I make an It's a man yet, you never got as a man, remember yet, Mammy Baba. Let's go, no worry, and I'll sabi, Monfanchame, Obama Yajuma, and I'll go so producing, NTDNT, and an hour sign, a jeer to sell the sack of Ampana. Debut, Namu Bible, Nangas and Mokana, Mobo David, no Solomon, Mudino, one more in the party. Okay. 1 million in party, so my baby. Nammy baby, I had an immediate bonny. Some of them know your bonny, but I made them by your bonny. And the culture, a war yen be memoir. Not as a wolf was so set warrior as a sour champion of how you a chiana. Miss Mimi was the car. Okay. Send your mammy who bet Tomia. Okay. Let me a while 4 or 5, and your mamma brabo. Well, you're in the Bepaniana. I know Pinajana Quay. Mina me while Mimina me while you never worry me. Now, what mother do say? Mimi my 6. It's when you want 5 guys, 1 boy. When you are Baba Conao. Debbie. A man, Maya Miensa. One a mammy and son, 6, 82, there be me fair boy on Unqua, 82, and girls 3. That be girls 3, another 2 girls. 82, 3, 1. Aye, not just another Unya, Bessower, maybe 10. Okay, Mel 10 after the mission by me, no bill. Sour, sister, warm, no, I won't worry. Now, I wouldn't say a Bible. Sasa, who worry now for we chair, no me a case, and my wound. And you know, correct. I didn't say any no credit. Bembe bia wo fo mba dodo krampo nyinche. Hwe record bi enu wa chese oba bembe bi wale miensa na ya owu ntem. Obetumi ama me bi. Nana ese mo Bible na nkase na modidi adanse de bi wom. Wo yi Bible kra free wono mo emma. Womo yesa de na nkasa no womo ntai enche mema minim womo a adwaman no adokoro wom te se nkorodo no womo ntai. Wo ka wo si adwaman yo. Na se emma dodo a befa wo yire echi ni nyina ye adwaman. Eye adwaman bo. Oba fa ni kunu echi a eye adwaman bo. Be ma fa ni yire echi a. Ade enti no ba de wo fa ku echi adwaman. Be ma de wo fa ku echi adwaman. Eye good point na wo de aba no. Yam stress. We wo be ma wakwatwe mpena e ma yire akaka ache ni ma me se mi kun wo mpena nti waka de kwose sa adwaman blada. What be that? Okay. But one gets out to a twin prayer, who couldn't tell my microbe. And see, I know no man, money being a shame with him. Yes, bring and Memma ban some more. Okay. And Memma ban some. Near minimum, woman some. Oh, I'm on some. Oh, okay. I will see no nonsense. What me? Some shall we Mina no this na sa wo yire hwa me amenka mesi u court yo now court dey ya me jai because mistake a mema ni ye bi na ye koso wo se ye kan o mistake a ya mema ni bebre ni ye ne se wonim se ube wari bia ka wo yire ho no mani hu Ebia Shoddy me be ware aware na me no me ba be ware no make sure say me wale bia ka ho ma me nti ase se miti baji afan miti ndi a me come baby na me ware mint na fie na ne me wo pepepe na later afa me ho abaye yi na ho na abekire me sesabe ubula ka to no sa de ko fresh one mu na wo mama pacho ma membre mo ha enye be ma asede se so ka kire so be ware dodo eye wawo fo asede se ye betete ye ma ba ne say there is a possibility say a mema can marry as many as they like, but any side chick, and yes, I'll call by we know I'll for. There are rules by so be worry mad to me. Some me or you penny ya near would they mamma now we your mamma no. Oko for bar for friends says so to if anything I even have to increase 18 no and damn we a bear ma who needs to come and worry. Sure. Because any dog any other worry. She can't so come and your don't quan. It's in a so car because a man, any time any breed we prefer the civil marriage is because me no be brave it in fiti. I said, me no be bread. Now on quite mamma baba me ba me nyonko ba. Yeah, so that is when Mia worry for one would kind Emma when ni bre. It is a unya kind of we are one marry my day. Or show fee. Or be an atitini say, or very much to me worry they bring. Nemo and yes, I'm pranching. Worry ni baby or piano so ba tower resono.
ne na wofo sen na wotete no se wodi ni do because mo ko Bible no back a Hagar oye nuamo e kire Sarah no Onyankopon ka chen se kona koye fanidi ama yes esan ne enti aba ne se yantete ya mama ya ne se utumi kɔtɔ aware so na fe ye babie wa wo se emerema tumi ye ne bebre wo hwe waduru ene wo ma hina ne na tai sentem ne wo mu pampan no eno ena etai sentem ena wo ka asem bi so se edenti ena oberema de utumi fa bebre emerema no watai ka se na ebi mu tai ko to se emia ye goddess nti obi akoye saa na no odifin abeka ni wura na odifin abeka ni wura eside no berema ne de okwa anye fin no de beka saa goddess no na se me ye goddess that means me onyankopon ensiane ma na I am just next to God. So I should even have the power to go around and do whatever you're doing. So maybe your goddess eside na wa sebe oyamakoya now maybe the mean to me nko. This is a asma America de emfa tradition ho emfa ahinde ho ye meme adwen to say amna me ankasa ma adwene because me dwen ho a me sha Bible no emerema na tire oba yen tradition mu susu a emerema the men are ruling the world into emia bi wo ho ma wo ware dodo eno so wo ho wo akukuduru ni se obetumi aya anything aya ehye na nibre no samune mia ne bredia na ukofobia fufuru so no bedi dan so nye time bia so na second wives no aya wodido second wives ni bi ebo wo ho modern ebi so wo ho a wo beboa mmerema no na emo entansi de bia wona wo be bedi wa no nti na me se mbicho anu aware mi no se Bible nti there be Bible baby eni ho a eti na emo anya mpratwe na emo embra da ho untumi endi samra no so a menko ho banana adenti na we de mi ntwa no adenti na ye papa no na ye nuanom ye busuafo muslims fui omutimi ware miensa enna enum nyina womote wo mo ho ase womodo mo ho wo be kono na kire se wo mu nyina kura da mpa ba akoso wo mo dadan ba akom we de naduane e ba odi kakra na we de naduane e ba na odi kakra na kire se kakra entokwa bi ensi wo mo ntoto wo mo ho aduro wo mo nkukum wo mo ho bi ensi o nanso adenti na yen Christians no yesi ye makwan ema ye kun no mo no enware bi mu nka ye ho sense a Christopher no dodo na ato wa amamera atwere se wo no fa na ye Catholic nia minim ni o eyi ya amene nia amene nim ni okay enso wo ye wa amamere sesi ameka say ohum ni odwira ye wie homowo enso a Christopher bebre wokọ wonchi a wo say abosonsem esanse won no woda ho kura wa amamere mu na wode tete wonti no they are okay with it because they've been nurtured with it. Unlike here Christopher, yet to be bia ebu wo krampa na background fa no nko no krom da. Okay. Inti no onim santete no eni hobio. Na sabe ye nuanom muslimifo no. Enti saa kan no bia na enai say edutu so pa wom. Enye tem bia na se ne ehunu no abonte ne se wokofa islami ni obia bi besi a wanya sa experience na. It's not that easy and nemre mu shemu ana na wo monso so wo mu wu ntem wo mu nyini chepa emerima na na asem ya ye nuanom muslims fo no before no mo ware dodo wo no wo mo che ense efa won adi mu ne na watait na fishiam tse ndey Christopher ye obi ato wora afa ne dan ho okay nti wo renye nkura na po obi aso ensu ma wunya ebi obi a wo ne bebo nkomo kura no e ma rechichi okay wo hwa watait na ase afishiam ti se kan no se ne a ukọ ukroma bon se fihia nda ho o se nde yan ti sa me da se nana asori ben na ukọ asori ben na wom asori ben e na watro wudin wom assemblies kram ko bi ache Assemblies of God ko bi ache eti na wo ye elder woman na ya asori yeah da me purpose kra wa purpose bia wom eti na asori ne makwan ana nkyerɛkyerɛ ne makwan se wa ware na ye hyira ware yeso amam na mo wo ana se mo have family na obesan ehu oba bia e wani age no ho asane na kowo ana wasane na kwakotena anya assignment nko ama me kan sa okay Christopher enyina wo mo nkyerɛkyerɛ enkyerɛ sa okay na eye esua de a wo mo so mo aye den esua afa e de aye doctor e wo Christianity mu okay me nkasa assignment ko a eye Christianity nyina wo mo etia sa aware mienu aware miensa
na ne ameka ne se eno no so ka ho bebre na ubekwa asori mu no na edwamambo etu atose okay e wa asori mu okay just because yemfa ne se yemfa me ho any example ebia me wo sika okay metumi awale mienu miensa wa asori ne mu na mahwe wo mu what I say metumi ahwe obi apepepe ma bia so mo abusua so na asori ne se da bi na sankrofo na nkata se asori mu ne mmawa na etwem pra nyinsen enkofo ben sa na wo ka ho azemi se ye kwa ye asori mpanifo na na se ye kwa asori mu nyina na yes church members ye church members no okay enkona ye sanso ne ye wa asori mu na nkata nyinsen na wunyinsen ya se wo ye da ye betwe asanti wakata oba no so nkotu de se ka wo ma kwan na so betumi ahwe no ko ware na nkasa nyinsen tugu na beba se bible tia mo se bible tia nyinsen tugu okay but what aso dem na sa de we koso a eno se yankopon anim nyam na ye ma se ye kin na ye den no eno se yankopon anim nti ade a enye no enye ti bo ma ade na ade e wo ho ye betu ye enye ye nda na ye de aware mienu aware miensa ye bere so na e wo ho wo da Christianity ba da ben Christianity betu ye culture me bo na say no kure nti ade nda sa Christianity betu ye culture kan ye culture na to ebu say ye culture nye we hu busum okonfo a we koja kwa anwo ka say Christianity nye da okay ba de bi Christianity enti akonfo ne sabe ye papa no ma bosomfo ne ade wo mo de wo mo mutimi ware do bi o mpe wo enya aware do na sep ye culture ne na ma sa no ma ni na ya yira no si ye ti ye culture na si a ye nku sa no ma no ho ada say na me ka say Christianity ba ye no e tememba na aware mienu ho aware miensa ho aware nan ho aware do wo ho ba sa tam na yanko ye na nanu ma ye betu wo mo ne betu me na nanu wasi fishia kese ti se na nana hema kenya ne ye ni me betu Mr me nana be ma ne kura okay ye me nana ne sifie kese no wa che fie no wo mo side ni ye side ni tumi kwa me nana ba ko ni dem ekodidi okay wo mo so tumi fa if you ba ye so ho bedidi okay ye unyi a na wokọ unyiya na wokọ ade na that time ne yanka se obi maame and obi papa be poison obi Christianity na this adwina hyenkrofo obi o talk me kwa to me preach ka obi se ukọ okrom kwa obewu enko okrom what I say this idea we ya dey we say yes so yanka se Christianity nyo ba nyo me bi no ho a wo mo de say ye culture na ya mambre no okay we say mpanifo ka se me say wo yira we ukrom hia benti a wo yira we dwagbase yo tedi panu we bi a wo fi o be ni yo e ba mo cho me ba nene si fishai enye so obia bi bua no mani si fishai nti ama asumdwe ba enye obia bi na bua no sata no wodo nfu bebre oh Shoddy wa dwenkyere ne sei medase say customary marriage ebetimi aba ba ye traditional marriage ana medase minchia ahwefo a ehwe sabre ba bibia obi ahwe ye bia we dey kan to bomb ni dante ye media dia meka ne say no kware bible no ebeto eye aye tradition say dia nana aka no na me nana e ka asem bi o kan ya yete ye ne say me nana kra nana ya kwache be ware mienu se miensa ana sumdwe ewo fie na mimi hu ni say asofo no mu binom ene de bible no akekere wo manka so mo ho ene ne ekutia wom metimi apa de mensa simebo aka say enka ware dodo de enka nya bone okay me to me no enya bone because so nya akọ wone wo sika te say bia we de ani die mu a mimi nya sika nkrofo bi wo ha me de ombe court mesi wom woni yes even wow boss kra mesi no Dr. Kwaku Oteng mesi no ubesi wo me ye wom panifu ekuku da maskafo wo Ghana ha say ye mo chance agese so mo wawe mienu miensa enan enum nsia enson edu because wo mo wo sika ebetimi aboa ama system na ye free kakra ma ye nyina ye ho heha ye ene wo man kasa the bible na chechiro mo to the extent say yes wuntimi nware mienu wuntimi nware miensa wuntimi bible mo hefa Paul na ono aka no Paul na no ye yarefo ne be ma na enye adwuma itu no this story be by say nke be ya sister enye amwaye it is a wo sika nya me ye wadom na wo sika ti say Dangote despite wo papa Dr. Kwaku Oteng you know mumwabe because bible no say ye wo se po no anwea ene ye nhwe wo sika ni bi wo ba ko no ne fie ne yere selfish ne ma be no mu be wu aja se sika we nyina ho kwa okay wo kire ma na chese wankasa wo ka ho ana msa ware mu ankasa no asomdwie enimo pacho say because wo ka ho
wa wo kase Shoddy wo ka ho na ware a egugu bebrebe egu dabi mingu aware o mi mafie ayede ade tire fie yede na enye side chick for na ma enya hoden side chick for na ma be bie ni ho be ka so ye successful or ni side chick me kan kwa be na actual I'm telling no we do me bie nim be bie ni ho me se bu pa ye mfa ye nsansi ye bo me tena ha me kan kwa be bie ni ho be ka se wonye sika odimu a side chick nka ho mini mema bebre so a wo monye sika wo mo de wo mo ye okay but omo yere omo ni so omo yere ani omo re anya ebi ohanso anya adwuma ebi ohanso amorete ene won me say ye ka sofo dodo no ma awabe ba ko mienu obo mo yire no kura nim all in the name of Bible na ye de akekere ye ho because of ene unyam ayesi yabo wasan ko say but onu sofo no osofo na nkasa na anyam Choristers dodo na ana ye twa wawe egu wo Ghana ha say Shoddy me me be atwa na me taxi driver. Okay. Yes, asem nke Yankopon kra ntemi ntwa ntoro. Ba me pese mebo asore ni din. Nipa no oni obi awo e wo takwa. No abe to danyaman committee 8. Me na mtune taxi. Me pese mebo asore ni din. Na yere we he. Na yere we he nana. Na yere so te he. Ya to danyaman yere nso. Me say committee 8. Se bia na ya to bia ma na yere. There be yankrofo ya yesi yanwale. Ye pese mebo asore bi edi. Yankrofo omo so omo nwale. O ye sofo takwa. Okay. No obi awo. No wa beto danyaman committee 8. Nti wo da me na wo da Yankopon.